Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pano ndili ndi Ayishoshe apita waye kuchokera ku pipi. Ayishoshe ali pano, a director avekene Ayishoshe. Zikomo kwambiri anthu akundirande kuti mumaziwa kuti Ayishoshe ayione ndendineyo. Mukuziwa chimene ndalimbira mtima kuti ndizafunde nsalu iyi. Ine ndali wa People's Party. Mwana wanga Tuso Pipe atamwalira People's Party sana ndithandize. Amene anandithandiza nda DPP chipiriro chimpinga njira ndi Miriamu. Ndenda amene anandigwira zanja. Ndikunama kapena. Mene APP amabwera, DPP atandigwira zanja. Ndikona kuti mbalame ibwerere kuchisa kwake. Chala mwamba uko. Apita waye. Tikhale pansi, tibwerere mbuyo pang'ono kuti tipitilize. Tikubwerere tikakhale m'mipando mwathu. Tikhale m'mipando mwathu. Apita waye. Pano ndikufuna ndikuoneseraninso. Ndikuoneserani pano mashado onse amene mwachoka kuma constituency kumene kulibe MP watu sitting MP wa DPP. Tazukani nonse mbwere kuno. Apita waye. Tabwera kuzagwira ntchito ya chipani. Kimpala mjoni matampa mwana wanachanza. Chikuni cha usi. Sitifuna kusewera ndi ndiriya iyi. Ngati mumagona tulo zukani. Kugona palibe iyayi. Tikufuna chipani ichi 2025 chipitaso chani kwadi. Ndikunyadeni kwambiri bambo wathu, bambo Francis Pepo, mayi athu Mwananvekha, komanso mayi kansala athu ameya. Chifukwa cha ntchito yabwino imene mwagwira apa cholandira anthu kuchokera ku chipani china. Makomo athu onse a chipani cha DPP ku constituency, ku area, ku district ndikonse kulabwerani chipani ichi ndi chanu. Koma ndisanakhale pansi, director wa Amayi wa chigawo chino chakumwera, Mayi Maria Nainja, tabwerani kuno. Amenewa apereke moni ndi fundo zawo ziwiri eti. Zikomo kwambiri. Chala mwamba. Iyayi. Amene akubva kuwawa atikweza chala mwamba. DPP waye. Professor Tapita Mutarika waye. Ndirande waye. Mchacha waye. Mpinga njira waye. Zikomo kwambiri. Chifukwa cha nthawi, bwana tikulandireni kuno ku Ndirande kwawo kwa ndale. Si choncho? Timvetserete. Tikulandireni soni inu bambo athu, bambo Mphepo, landiranule mwanu bwana. Tikulandireni meya amzinda uno wa Blantyre, landiranule mwanu. Tikulandireni Amayi MP, landiranule mwanu. Ndikulandireni bambo Musowa MP, landiranule mwanu. Ndikulandireni advisor athu Michael landiranule mwanu. Ndikulandireni aini akadera lino bambo Mpinga njira, landiranule mwanu. Deputy Mayor landiranule mwanu. Bangwe 1 landiranule mwanu. NGC members wose landiranule mwanu. Inu bambo Ngalande landiranule mwanu. Makansala athu pose pamene mwakhala ndi mashado athu landiranule mwanu. Chifukwa cha nthawi nonse mulandire maulemu wanu, komanso ndisayiwale kulemekeza mfumu athu amene ali pano. Taombani manja mwa chifumu. Tichepetse phokoso eti. Timverane. Bwana, ine ndikuyankhula malo mwa amayi akuno ku Ndirande. Zikumveka eti.
komanso ndiyankhulira amayi onse kuno kumwera. Ngati pali mwini wake wa mavuto pa dziko lina lililonse ndi mzimayi. Bwana, ife ngati azimayi tikumva kupweteka, ndikunama. Tasenza njala, tasenza matenda, tasenza umphawi wonse umene achakwera abweretsa ku Malawi. Anthu ife tikulephera kudyetsana, tikulephera kutumizana ku sukulu, tikulephera kulera mabanja athu. Si choncho? Ndikufuna ndiyauza achakwera ku Lilongwe amene mukutionera kuno MCP, nthawi yanu yatha. Achakwera, nthawi yanu yatani? Tikuyankhula lero ku Ndirande zimene zizimulembe m'mabuku. Pokwana pa 16 September 10 koloko mamawa Peter Mutharika zakhala ali president. Chimenecho musakayike amayi, musakayike anyamata, musakayike azibambo. Zikumveka? Tipanga chilichonse chotheka ifeyo ngati azimayi bwana kuti Profesa Peter Mutharika alowe pa mpando. Kaya wina akufuna, kaya wina sakufuna, Peter akuwina. Zikumveka? Ndikufuna ndauza Monica Chakwera, amayi akunyumba kwa Achakwera. Si choncho? Yomweyo. Zikomo. Ndikufuna ndauza Monica Chakwera, ndifuna ndiuze achape zikwama, achape masudukesi, amunawo akunyamuka akutuluka ku State House. Akutuluka. Ifeyo tipanga chilichonse ku DPP. Tikwera mwamba, tilowa pansi, tienda pamasi, tienda palipose, koma Chakwera akuchoka. Chakwera akutani? Bwana, mkazi ngati ine, ngati mukundiona chonchi pano, kuti ndioneke chonchi ndi ndalama. Ndikunama. Ife azimayi timafuna opoda. Ife azimayi timafuna salu. Ife azimayi timafuna kudya. Ife azimayi timafuna matiredi umangitsa ku saluni. Chakwera wakanika kusamala mabizinesi azimayi. Chakwera wakanika kudyetsa azimayi. Chakwera kweneka achoke. Chakwera kweneka atani? Wapalamula iwe. Lelo chiza kuyabwa. Wapalamula iwe. Lelo chiza kuyabwa. Apita ndiboma. DPP ndiboma. Wapalamula iwe. Chala mwamba. Timalize chonchi ndi nthawi yochepa. Ndikufuna ndauze Profesa Peter Mutharika ku Page House. Takweseni chala mwamba. Bwana, kumene muliko mudziwe kuti inuyo ndo wina kale. Chala mwamba. Kaya wina akufuna, kaya wina sakufuna, 16 September 10 koloko mamawa tidzakhala tili museu tikuvina. Zikumveka eti? Musakayike. Tifutike cha mtundu wanji myezi 3 koma Peter akutani? Chakwera akutani? Yomweyo galu iwe. Usampatse ndimpatsa. Mundole bwana pamalo pano pabwera anthu awiri angoweva onabo lipipa taweva nicho koma ndatemera Mungu taimani Mungu weva anthu akuoneni basi kuti mwafika pamalo pano. Moni kufuna ndiperekere pano pa sunta. TPP oye. Ati ngopereka moni eti. Ndeji moni waine ndi nyimbo ziwiri basi.
sutitalikisaso kaye ayi. Nyimbo yoyamba zowalilana hapita hamakana, zowalilana hapita hamakana, dzuwa litiwalile mwezi utiwalile iweso utiwalile yokayo. Dick is walking in the mix. Ziko mwambili palo tazuse a deputy mayor. Mungu apeleka mona deputy mayor. Mungu apeleka deputy mayor. DPP oye! DPP oye! Ngona! Ngona ilibe mamere ngona! Ngona! Ngona ilibe mamere ngona! Kodi unaiona, kodi ilibe mabere. 1 DPP ndi 1, DPP ndi 1. Ibemelele, ibemelele. Ibemelele, ibemelele. Walking in the mix. Akutikukuta. DJ. Akuti nani uri nyimbo zingati ziwiri. Ndeni nango ika imozi yokhaeti. Yachiwiri yoni mati ndilibe chuma ine chopereka kwa apita. Ndipereka ine. Ndilibe chuma ine chopereka kwa apita. Ndipereka ine. Ndipereka. Ndipereka ine. Ndipereka ine. DPP oye! Profesa atapita mkalika oye! Ziko mwambili. Ole mezika mundole, maikanda akopeleka moni asa na bwele muntu wakulu. One akopeleka moni. Chimene akuchita bebana agricho governor ule mwanu ndinose ule mlanda ule mwanu kusanja ndi kuchikwawa mukundimva ateti MP wa DPP ndamene akuyankhula panoyi. DPP oye alipize pano kugawira anthu chimanga kayasi chani akuti kufuna vote. Nthawi yonseyi anangotiyang'ana koma akona zisankhozi kubwera ndayamba kugati maufa tawo zichimanga tawo. Ndi anthu akugwirizana kusanja ndi kuchikwawa ndipo alembetsa mwakathithi akuti ena wati ajere koma wathu ndipita. DPP oye akuluakulu chidawakomera mchacha Amayi na Visha alipipa ma MP mukwaonawa kuti sakhachewa budget kuja ku parliament kuyang'ana chuma ku parliament. Ine ndili pano mzima yeti ndifuna ndikuwuzeni izi kuti mudziwe kuti dziko silikuyenda bwino. Umaona zinthu mumwezi kukwelera kawiri. Ukadzuka mamawa upeza chimanga 5,000 yakwera ndi 10,000 kenako 20,000 zinthu zikuyenda. Ukadzuka mamawa maluwa wakwera. Ukadzuka mamawa mafuta ophikira akwera. Mungoziona zinthu zati sizikuyenda iyayi. Akuluakulu nkhani ndi serious. Achinyamata timakonda kubateka kati sasi. Mukundimva inu? Ndikufuna ndiyankhule ndi achinyamata awiri abwino asali pano amene akundimva. Ndi amene mukathamanga munjira inu pano. Nthawi imene ija. Lero mukudya katatu. Lero akupatsani nifija ngongola akupatsani. Nkhanza. Ndiye APM akubwera akudzachotsa boma la Nkhanza, boma la Kuba, boma la Katangale, china chilichonse choyipa. APM akubwera kudzachotsa munthu wake abwerere adzalamule. Ndikufuna nzabwino zonse pamene ine ndikubwerera kusanje kumene kuli konsese yanga sanje lanje komanso tabwani MP ena ashibashado ena alipo pano tikufuna nzabwino zonse tsiku la lero komanso ndikuwuzeni kuti ife sanje ndi chikwawa ndi Yayaka Moto. Manja mwawo. Mundilole ndithu Amayi na Visha a director Amayi dziko lonse la akuyang'ana azimayi onse mubwere mbwalo. Kanyimbo kabwino aisena weso.
Atata kuonera atu ali live pa Facebook DPP page afuna aone chala mwamba icho DPP woye Ndirande woye ulemu haulemu aperekedwa koma ndichita chidule regional governor atu ulemu wanu chikundi cha utsi mshasha MP ulemu wanu bambo atu Dr. Mpepo mulandire ulemu regional secretary mulandire ulemu advisor president Michael ulemu wanu ameya atu ulemu wanu komanso ulemu honorable Gladys Ganda MP ulemu director Amayi kuno ku South Mayi Maria Mainja Katundu Madzi eti ulemu wanu ulemu MP adera lino bambo Chipimpinga Njira komanso deputy mayor ulemu wanu NGC yonse ili pano ulemu wanu mashado MPs ulemu wanu osaiwala councilor Gerald Chiwambo ulemu wanu ni makansala wonse kuno ulemu wanu akulu onse muli pano ana atati azimayi anzanga ku region uko ulemu wanu magavanesi nonse mulandire ulemu chifukwa cha nthawi oyankhula ndi ambiri ndingofuna ndiupatseni uthenga akulu mukundimva boma litatenga ndipo musaopsezedwe ni mafikasi akuwerengera mbewa ndi mijira kulilongweko kunchinjiko kukasunguko DPP ngambwi sichibwana akulu amalawi atopa kuchoka kunsanje mpaka kuchitipa amayi anzanga atayima anena mavuto amene amayi tikumana nawo sindidusa monsemo koma azimayi kuchoka lero likhale phunziro pamene profesa akutenga boma pa 15 September 2025 amayi anzanga tikhale phunziro makolo likhale phunziro tikamapereka dzina la mwana tizisamala mwana akabadwa kumutcha mavuto amakhala chani mwana akabadwa kumutcha masautso amakhala cha 2020 amalawi ena osaganiza bwino anayika president dzina lake chakwera chilichonse chikutani chilichonse chimalondola dzina ndeife makolo likhale phunziro pamene tikufunzanso dziko la Malawi poyika profesa asapita mthalika pa mpando 2025 mistake imene isazachitikenso DPP oye 2020 muno timatukwanidwa ifa DPP kumanena kuti boma lili manja mwa agalu kodi lero agalu ndi ati boma lili manja mwa agalu liti lero kapena 2020 timatelo tu fuelo tikugula 650 fresh tikugula 300 mchele tikumagula 50 kwacha fertilizer tikugula 18,000 chimanga tikugula 60,000 amati boma lili manja mwa agalu ndi ati DPP woye ndifuna ndikulimbikiseni nonse
Sikomo kwambiri. Sikomo kwambiri. DPP woye! Professor Asabira Mtalika atipatsira uthenga. Choyamba kupereka moni kuno ku Ndirande. Chachiwiri akukupemphani kuti chovotera chanu musunge pabwino. Mukuyenda anthu ena achinyengo m'mizimu. Ndikumanena kuti afuna chovotera chanu atengepo nambala. Musapereke, musagulitse chovotera. Tikufuna tichotse boma la Nkhanzali. DPP woye, tonse tiyeni tikhale kumbuyo kwa DPP. Pasapezeka wina opita kuzipani zina. Mwaona anthu anzeru anayima pano. Anthu amene talandira pano. Anthu amene wakuziwa kumene kukupita mphepo. Akuziwa kuti boma ili latanili latengedwa. DPP woye, inu mashado amene mukuyimira DPP ndinu anzeru. Ndinu anzeru. Kaya kwanuko muliko 5 musadandaule. Amene awineyo tikupita naye ku parliament. Wosalanu tikupasani ntchito mboma. DPP woye, ena azipita ku maembase, ena akhala mabwana makampanimu. Osadiyayi kuno tiliko 5 ine ningolowa chipani chopanda dzina yogwira. DPP woye, amawina mmodzi eti alachi muli ndi ntchito yayikulu. Koma tikusapotani ndi atsikana anu ndi anyamata anu kuno ku Southern Region. Kuonesesa kuti pali ponse pakhale blue. Koma mawu omaliza akuluakulu. Boma litateka. Boma litatani. Manja mao. Koma Bwana Nchacha amemuna keso vona sonkhano pali chinthu chimodzi kapena ziwiri zimene zikudula koma anthu sakuchiona iyayi. Chimene chikudula kwambiri pakali pano anthu chimene simachiona ndi madzi ndi magesi. Madzi ndi magesi akwera kwambiri. Amankweza mpaka chete. Pano madzi mwaone madzi ndi okwera kwambiri. Madzi ndi moyo. Mwamba uko. Ku stadium uko chala mwamba uko. Chala chapita mwamba uko. Kunse uko chala chapita mwamba. Amene watopandi umphawi, watopandi mavuto, watopandi kugula katundu wotula, chala mwamba uko. Amene asavote 2025 chala mwamba uko. Apita woye. DPP woye. Ulemu waukulu kwambiri inu Dr. Francis Mpepo Cyclopedia. Buku lalikulu kwambiri limene lasunga history ya chipani. Komanso inu ameya anzinda uno wa Blantyre, a director Amayi National Mayi Mwananvekha. Komanso olemekezeka onaba musowa Mayi Koloko. Komanso ainu ake anzinda uno constituency ino achipiro mpinga njira. Amene muli aligo advisor ku chipani chathu. Osaiwala olemekezeka a deputy mayor Bambo Jomo Osman. Olemekezeka aganda a director Amayi Mere Mariana Ija. Komanso inu ma-MP anzanga onse, makasala onse, mashado onse chala mwamba uko. Mashado onse. Apita woye. Zinthu zasintha. Zinthu zisintha. Koma ndisanapite patali akuti chule adadabwa m'madzi muli mwake. Mutatentha chule anathawamo kuthawira ku mtunda eti. Ndikufuna mwachidule kwambiri ka 1 minute kokha talandire olemekezeka onabongalande pano kuti angoyankhulako kuti kodi kumene achokako kuli zotani. Apipi so tikanayankhulisa kuti kodi kupipi kuli zotani.
komanso a PDP tikanayankhulisa kuti kuli zotani, koma mwa onsewo ati awayankhulira chifukwa cha nthawi, ati awayankhulira ndiona Bongalande pano. Bwana ndikupaseni kanthawi yaka kuti muwapase moni anthu muna asiya aja ndi amenewa aonda ndi njalawa aja amati asidya katatu aja, anthu aja ndi amenewa anthu akugona ndi njala. Bwana apaseni moni. DPP woye! DPP woye! Olemekezeka original governor athu Bwana Mchacha. Mundilole chifukwa cha nthawi bwana, sinditha kupita maulemu onse ndi nthawi yoti mulankhule. Maulemu okazikika alandiridwa kumeneko, ameya, deputy mayor ndi onse akuluakulu achipani. Kubwera kwa ine pano sikuti ndifuna ndikulankhuleni, koma chachikulu ndifuna kupepesa dziko la Malawi. Mundilole olemekezeka kuti ndipepese ku mtundu wa Malawi komanso ino akuluakulu achipani cha DPP. Mavuto onse amene akuchitika dziko lino tinayambisa ndife ndi Saulos Chilima. Kupanda kuti ife tinaukira ufumu wa DPP kuti tikapange zathu, bwezi pano DPP ili mboma ikulamulabe mpaka na lero. Tikufuna mukhululuke abale anga kuno ku Ndirande, timabwera pa Jambadwe maza upasani mabowo shapu nonse mugona mmanyumba mwa masteni mumakumbukire. Koma ndikufuna ndipepese bwana regional governor Amalawi atikhululukire. Amalawi mutikhululukire. Mukhululuke. Khululukani Ndirande. Khululukani. Tikuzunzisa mtundu wanthu ife ndamene tinali kusogolo kupangira kampeni Lazarus Chakwera. Tinathamanga ndi malemu Saulos Chilima dziko lonseli kuti Chakwera akhale pa mpando. Lero mpando umenayi mukumbukira inu, tinaenda kuchokera ku Nyambadwe njira yonseyi mpaka na ukafika kukwacha. Tikusakasaka voti ya Dr. Lazarus Chakwera. Ndi munthu woyipa kwambiri, kumene kuli mzimu wa Chilima uziusa mumtendere. Adaferanji mwana wa munthu, anagwira ntchito mwana wa munthu, anampanga nzache kumupasa mpando mapeto acha ukamupha kuchikangawa. Ndimafuna regional governor ndipemphe tizipani tina timeta salati ngati UDF. Ndizipani tina tinapeza timapoints tochepa pa Afrobarometer icha. Auze na sachedwe nthawi ndiyomwe yobwera. Tipange chimozi kuno. Anthu akumwera muphunzire ma president sakhala folo nthawi imodzi. Amene muli olemekezeka mmakamba ndatu pere muluzi muuze na abwere nthawi ndiyomweyo tiyambe kukambirana. Amene mmakamba ndidaliso kabambe muuze na abwere nthawi ndino yofuna kupanga chimozi. Amene mmakambirana ndi Chihana muuze na abwere tipange chimozi. Amalawi tambala wapita uyu, tambala akupita. Bwana, dziko lino la Malawi zipatala medics Council of Malawi yalemba kalata yonena kuti zinthu sizikuyenda. Tikudabwa anthu akumavina mbwiza kupita kumangochi ukavina mbwiza dziko liyenda. Ife tinasankha kuti azivina mbwiza. Zona iwe ndi dokotala kunaliko ndi dokotala, tapita ku St Hospital ukamve mavuto ali lino ndichani mukonze. Lero sininafune kuti ndilankhule zambiri koma ticheza. Ndikupasani ulemu a regional governor chifukwa chondipasa 2 minutes. Adayika komiti ya inquiry yafufuza. Ndiye ndi mmene latulukira ripoti. Tikunena kuti tikuwapempha akunkuyu ndi mabwana onse kumeneko apereke ripoti la ku Ndirande kuti kodi nduna inathawa bwanji.
nduna inaenda bwanji ku Ndirande? Chinachitika ndi chani? Amalawi aziwe za mmene nduna inathamangira kuchoka ku bridge. Kodi inaenda motani? Amalawi ali ndi chidwi kwambiri, ali ndi chidwi Amalawi. Akufuna aziwe za nduna yawo. Kuti kodi anyamata ku Ndirande anayilandira motani? Nanga imadumpha bwanji, imadumpha bwanji, imadumpha bwanji. Apita oye! Ndikufuna pano ndinene mosindika. Ndinene mosindika kuti 2025 DPP ikubwereranso mboma. Kumene kuli anzathu amene mukulamulanu yambani kupachira katundu chifukwa 2025 Profesa Arthur Peter Mutharika akubweranso mboma kuzalamula. Mabwana amene onse muli apa lero, munthu kuti akagule thumba la fertilizer lero, munthu akulephera kugula thumba la fertilizer 120,000. Koma inalipo nthawi imene Pingu ndi chipani cha DPP chinagulisapo thumba la fertilizer 500 kwacha. Amalawi inu ni mboni, munagulapo fertilizer 500 kwacha. Kugulisa nkhuku ndi kukagula thumba la fertilizer. Zinachitika muno Malawi. Sikalekale zaka folo zomwezi thumba la fertilizer linalipa 18,000 kwacha. Ndiye anabwera ndikunama kuti 20,000 muzigula matumba angati? 4. Lero thumba lija lafika 120,000. Ndigwirizane ndi ameya zimene ayankhula pano kuti kuno ku Blantyre kwafa sopano. Chilichonse anyamula apita nacho ku Lilongwe. Anayamba ni MEC inapita ku Lilongwe, anatenga MRA inapita ku Lilongwe, atenga Malawi Housing apita nayo ku Lilongwe. Zinthu zambiri zonse zimene kuno anthu zimawathandiza kuno ku Ndirande, anthu zinthu zimene zimawathandiza zatha sopano zapita ku Lilongwe. Ndiye ife sitikudana ndi capital city ya Lilongwe iya, koma tikunena kuti zinthu zimene zili za ku Blantyre zisiyeni zikhale za ku Blantyre. Ku Lilongwe tipeze ma investors amene akachita invest ku Lilongwe chifukwa ndi capital city yathu, sitikudana nazo. Koma zolanda china chilichonse kupita nacho ku Lilongwe. Lero Lilongwe limene ikukhala ngati sopano mdziko lonse la Malawi, khani nsewu khandi chilichonse achita ku Lilongwe. Zachisoni kwambiri. Ndiye pano chasala choti anyamule pano apita woye, apita woye, abwereso akuti asanyamule kuti sikizi kuno zoluma zija sikizi zili kuno eti abwera azazitengeti zizipita ku Lilongwe. Apita woye. Inu anthu akufuna kunyamula ni mochale yomwe kuti tikafa tizisowa kukasungidwa. Zona anyamule mochale kuteko plani imene ali nayo ni makamba ndi ameya apa akukamba zofuna kunyamula ni mochale yomwe mochale. Apita woye. DPP woye. Malawi wafikapo mvesa chisoni. Ziko la Malawi likumvesa, ndipo tikamona munthu wina kuno ku Blantyre akuzungulira ndikumakamba kumati kwacha tikudabwa naye kuti munthu ameneyo akhoza kukhala mfiti chifukwa anthu akuzunzika, anthu tikuzunzika. Anthu onse amene anali muzintchito kuno kumwera ntchito zawo zinatha. Malipiro amene timawapeza ndi kumangidwa basi, kumangidwa basi.
Taima pano ikabati 3 days mumva zodali kumaula. Amalawi atopa. Zinthu sizili bwino. Tiyeni tigwirizane kuti 2025 tonsefe tikavotere Professor Arthur Peter Mutharika. Amene akuti 2025 akavotera Professor Arthur Peter Mutharika chala mwemba. Apita woye! DPP woye! Koma akuti zikathekezo nsezi ndikufuna anzanga achipani cha DPP kuyambira kuma area, ku district, ku constituency. Chonde please segulani makomo. Chifukwa anthu onse azipani zonse zija kufuna kubwera ku DPP sopano. Tiyeni tiwalandire. Abwere tigwire nawo ntchito. Inu ma constituency governor, ndi ma district governor kuli madera ena amene kulibe ma MP athu. Musakanize shadow kubwera kuzapanga kampeni kufuna kuyimira chipani cha DPP. Segulani makomo kulikonse kuti aliyense amene akufuna kuyimira chipani cha DPP abwere ndipo ayimire chipani icho. Apita woye! DPP woye! Pano tikufuna sopano kuti tigwirizane. Mene tayambira lero pano ife region ya kuno ku South. Wiki ya mawa Saturday tikutuluka muno town tipita kumuzi kukapanga msonkhano. Sunday tikhala kumuzi kukapanga msonkhano. Mawiki onse pa myezi 8 imene yasala every week tikhala tikupanga misonkhano kulimbikisa chipani. Inu a constituency pangani chotheka kuti ku constituency kwanu kusachepele anthu 200 okhala ku constituency. Inu aku area onesesani kuti ma area anu mwaika anthu akudzaza kumeneka kuyambira 100 kupita msogolo. Inu amene muli ku district ngati muli ko 70 kaya 100 onjezerani ku district kukhale anthu 200. Tiyeni tipange ma area pena pali ponse chifukwa kuti tikawine boma ili pafunika kuti anthu fe tigwirizane. Tiyende pamozi ndi mtima umodzi kuti tonsefe tikachite bwino. Apita woye! Ndikufuna iwe nzanga moda kumeneko usaike nyimbo iya. Tikufuna pano tiimbe nyimbo ya fuko ngati ya Malawi. Apita woye! Azimayi athu ali John taibira ndi pamenepo nonse aliyense ayime. Mashado athu tonse kusanja kuyambira Dr. Mhepo taimani tonse tiimbe nyimbo imodzi ndi mtima umodzi. Tiyende pamozi ndi mtima umodzi. Tiyende pamozi ndi mtima umodzi. DPP tiye, Amayi tiye, moyo tiyende pamozi ndi mtima. DPP woye! Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right. Hey! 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 Left, right, left, right, left, right, left, right, left. Tiyende pamozi ndi mtima umodzi. Tiyende pamozi ndi mtima umodzi. DPP tiye, Amayi tiye, moyo tiyende pamozi ndi mtima. Amayi tiye, mafumu tiye, moyo tiyende pamozi ndi mtima. Apita woye! DPP woye! Zikomo kwambiri mula muzida wa Blantyre. Ndikufuna ndikupempheni inu a deputy mayor ndi a mayor athu. A deputy mayor ndi a mayor athu ndi amene mwatenga chiwongolero cha mzinda wa Blantyre. Onesesani kuti china chilichonse chiyende mu ndondomeko. Tisalandise china chilichonse chili kuno ku Blantyre. Anyamata ndi asungwana a mzinda wa Blantyre
akuvutika chifukwa kulibe chitukuko china chilichonse chimene chikuchitika. Tidalira inu makhansala athu, tidalira inu ma MP, tidalira inu ameya. Taonani zulo anabwera zulo kuti lero tisapange msonkhano iya, kubwera chimphepo choopsa ndipo tifa. Apita oye! Koma lero tu namng'ondo amamuopa uja ndi amene ali panoyi. Namng'ondo uja ndi ameneyu. Apita oye! Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi. Tithokoze kwambiri nonse kuti munabwera. Tiyeni tizitukani mawu nyinji kuti chipani chathu chikhale cha mphamvu, chipani chathu chipite pasogolo ngati tigwirizane ndi kuyenda ndi mtima umodzi. Komanso ndithokoze kwambiri machairman onse a mzinda uno wa Blantyre amavenda. Komanso tikonza siku lapadera ndi olemekezeka ampinga njira. Tikonza siku lapadera kuti tibwere tionane ndi anyamata onse amene ali pano pa Ndirande musika komanso kunja kwa nsika kuti tigwirizane tiyendere limodzi. Tiyendere limodzi, tigwirizane kuti kodi tipita bwanji pasogolo. Ndi mawu amenewa ndithokoze kwambiri kuti Ambuye akudaliseni. Zimenezi tizichita kwina kulikonse, tiyike misonkhano pena paliponse, ndichonga kuti chipani cha DPP chipite pasogolo. Apita oye! Apita oye! Apita oye! Komanso mapadera pepani tinayiwala acheya amusika achanse mulandire ulemu wanu chifukwa pano pakhala batani mtendere. Kuyamba ndi kutani kodi kusiriza ndikati chakwera achoke, chakwera chakwera chakwera. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.